Пиидегі школа-интернатта пӱӱл ноябрь айда алызығлар пол парғаннар. Аның устағҷызы Владимир Тимченко пу ох аалдағы пасха школаны устирға парыбысхан. Аның орнына мындағы ох ӱгретчі Екатерина Янгулова турғызылған. Ол пӱӱл чуртасха кирілген проект хоостыра тоғысты узарадарға пӧгін тутча. Пу школа-интернатта олғаннарнаң толдыра кӱстең тоғынар прай чахсы оңдайлар пар. Пу проект хоостыра айланыс пістің кӧп тоғыс иділ пари, мероприятиелер иртірілген, ниме, Хуртуях ай иртіргебіс мына октябрьда. Театр «Читіген» килгеннер пістерге, мында спектакль кӧзіткеннер, прай райондағы олғаннар, ӱгретчілер, ниме, кем хынча кӧрерге, прайзы килгеннер, кӧргеннер. Пу школада аймах синіндегі марығлар апарылчалар. Пу наада анда істеніс урогынҷа тиксі Россиядағы олимпиаданың муниципальнай чардығы ирткен. Пеер ааллардағы школалардаң 7-11 класстардағы 20 азыра олған чыылысхан. Хызыҷахтарға ізеп тігерге, оолахтарға тізең ізіг ідіс алтына турғысчаң ниме-ноо ит саларға кирек полған. Хай пірсі ус холлығлар марина позы чайап алған тоғыстарын ағылған. Іди Пиидегі ортымах школаның 11 класстағы ӱгренҷізі Юра Рожков Запорожецті сайып, байк идіп алған. Аннаң ол 5 ай айғасхан. Полған на ӱгренҷінің кӱстенҷік хылии оңдайы андағ марығларда кӧзіділіп палаларға кирек. Мында аймах пасха школаның олғаннары килгеннер, ниме, сигіс хызыҷах, 13 оолағас араласча, 7 класстаң 11 класстағы, 11 классха читіре ӱгренҷілері. Пістің школа идӧк халбинча, пістің, ниме, пу олимпиадада ӱс хызыҷах, ӱс оолағас араласты. Пиидегі школа-интернаттағы олғаннар паза ӱгретчілер паза пір чапсых марығға тимненчелер. 22 декабрьде мында КВН иртері кӧрілче. Анда прай аймахтағы школалар аралазарлар.